Да, усо. Живление морам сам. Въз час си. Некоч е живел ревни млинар. По негови смрти стареша брата худобнему великану продата млин. Млайши син па одиде с требухом за кругом. Напълнил би желудът. А с мало среќе на концу вендарле постане кралј и се поручи с принцеса. Среќа е на страни погумни. Херојска комедија о прометенем живалским пријателју обути мачкон Игорја Бојовича у режији Душана Јовановича на одру Лутковнега гледалишча Лјубљана.